Йәшлектәге хатам. Төҙәтә алмаҫлыҡ. Алтынай, Аллар кәрәкмәй. күңелемдән ҡара ҡан ҡарта. Эх, онотолорға ине. Эх, онотолорға ине. Кәрәк! Арыҫлан һөйләгән таҙа йәнле саф баланы тыуҙырыр алдынан әсәй кеше үҙе лә таҙарынырға тейештер. Эйе, мин гонаһлы. Эйе, һеҙ минән шикләндегеҙ. Әммә ләкин ер-һыу менән дөрөҫләйем. Бала тик һинеке генә, Арыҫлан. Мөхәббәттең ни икәнен мин һиндә генә татыным, ишетәһеңме? Ишетәһеңме, Арыҫлан? Йә, әйт. Яратам тип. Ғәфү итәм тип әйт. Яратам тип әйт. Алтынай, етер һиңә. Арыҫлан, тыуымға килгән балаңды ҡыҙған. Алтынай, мин ышанам һиңә. Мин яратам һине. Йә кил әле ҡосағыма. Бигерәк бала кеүекһең шул. Ярһыуың да иләп, көлөүең дә әйләнеп. Йә кил ҡосағыма, ышанам мин һиңә. Яратам мин һине, Алтынай, яратам. Йә кил. Ах, бала! Майнур! Ҡотҡар! Рәбиғә инәй! Ярҙам ит! Майнур! Ярҙам итегеҙ, ҡыҙҙар! Ярҙам итегеҙ! Оҙонмы, ҡыҫҡамы? Ниндәй ине? Ҡып-ҡыҙыл төҫтә ине. Арыҫлан! Майнур! Йә Хоҙа, икеһен дә юғалтабыҙ бит, Раббым! Доғаларымды ҡабул итсе! Йә Хоҙай! Йә, гонаһтарымдан арсала! Алтынайға ярҙам ит! Хоҙайым! Арыҫлан, бәхил бул. Майнур, баламды ташлама. Алтынай! Алтынай! Алтынай, ҡалдырма мине! Алтынай! Арыҫлан балам! Улың бар! Ейәнем тыуҙы! Улым бар. Улым. Алтынай. Мин бит һине хатта күреп тә ҡуйманым. Ғәфү ит мине, Алтынай. Ғәфү ит. Эй, донъя. Йәшенле бер күкрәү генә икән дә баһа. Ә беҙ